Hello, sopite ho. Hiche laiya hampa akhul jeng ho hi ve vo. Masanga kalhongimna leitol chu ahin na, tua khul kit ahi te. Ve vo chu hi. Tua hi khul in tin, ahile, tuni ahi, hiche lai ho hi kaga kilhongim kit na. Hiche ho hi kaga kilhongim kit hi chu. Khul vang ahi, hitia hi. Tuni hi na, churuma ka sopi khat thi in tin na, Angami ho khat na, thi in tin chu chu, kei jong loi ho toh kache uvin tin Angami ho athi chu, kaga pul du, dou hu uvin tin, chu chu kahung kile kit in tin, hiche ahi, vetang. Hiche hi invel jong khul kit ahi ta na, jinglang le hiche lang sang ho kajot, kalho ding, inkon ho kalho ding, khul gam kit ta tuni hi, kahung lhun a kona, hiche va pat na kakipat in tin na, hiche hi kalho in tin, hiche hi, kasong hao toh, hiche hi kaloipa toh na, hiche ho hi songpheng lah hi, hitia hi songpheng ho kah lah hi kalho hon in tin. Song tam behseh in tin, tucha neo jong thoh lou. Hiche tucha hi na, hin vetsah vinge. Hiche tucha hi, namu uve. Hiche tucha hi na, anop ma nom jeng. Ulam Pakai lhachanu in na, lai kaga lhun lai tah a chu, ama hin ei inchon na hi chu tucha ahi. Tua hi kakisem phatsah in tin, akung ho jong hi na, kakisem phatsah in tin ute ho, kaga kibol le anop ma nom jeng. Ating le ama hin na, acha, api nu, anou kai na, akeo thil til chu, hin dop topi in tin na, hin dop topi a, acha chu, aman jong, jan a hi an dop to uvin tin ahile, hung pung ahi ta chu, ahivang a chu, ai, kaden, ipi chu hitam, ka in, choka vang chu kaphet ta chu, hiche choka chu, veranda a kagesah hin tin, kagesah le umdol chu, gul chun ana chuh hi ding a, hung eo lah lah jeng, kei jong kakisil pet tah lhon hin tin, hung eo lah lah jeng, ihung vet lhon, hung khong in tin, hung khong ti chu, hung eo in tin, hung ham in tin, anoute jong phu lah lah jeng. Ahile, chu chu ka it val jeng, pol aka, apol hin tin, a enga pol hin tin, ahoi a, hoi jeng. Hitobang chu kamu khat ahi e, kadei a, kadei jeng ahi. Hiche chu, hiche jou a jong chu tampi kakivah kit le. Apul hung um kit in tin acha jong kanei thei lou ta chu gul in eichuhpi toh na apul toh. Chu acha jong kanei thei lou ahi te. Tua hi vatot neocha cha kakivah in tin na. Chu chu kakipah ahi, kakipah ahi. Ajeh chu phat sot tah no jou nungsang jeng a. Hiche ama hin tucha neo eipeh hi na nom val in tin hiche, Pathen jal a kaga kilho khu nom kasa in tin le kipa thu kahin sei hi. Viewers ho, nahon jong, hitobang a nana jah uva le, nei kipapi diu jong katahsan jeh a chu, invel ilho tile tucha ngai hin tin na, tucha jong, kanei hoi lou ahi jeh a chu. Amasa a chu, tupheng alen ho khat khu kakilho in tin tua hi aneo pa kaman ahi. Pathen in ama jong phatthei boh in tin, ei kithopina ho le, ei ngailutna ho, ei inchonna ho, jong achunga kakipah in Pathen in phattheina malsomna hin pe tahen ti chu kaga seidoh nom e, viewers ho koma kakipah e.